Sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya baf bái? Gom asó buli acá gorómar. Alhamdulillah, miyo gom asó. Mi onorár bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorár muntu kessú Rohingya koumor ocántir hóbor loiyóre házir óiyum. Foila sátot din Arkanor mazé Rohingya ókkol asé, itarár babote hoiyum buli acá gorír. Zin Mog militarir dormiyanit larái ókkol soledde héçe becadiya Rohingya ókkol kurban ódde yíanore dahá zar. Zin Arkanor Butidongor Rohingya ókkol asé hítarar riport mutabek, zin Mog bagi ókkol asé hítara honó hosúri sára, honó wajá sára, tinnúa Rohingya sai sitiyóre, ziyán niki Auluing buli hoiyóre, Auluing Pin buli hoiyóre Rohingya fara asé, yíanor mazé tákede tinnúa Rohingyare sai siti guli maijjé hoódde yíanore hóbor faa giyé. Ar zin Mog bagi asé hítara e tinnúa Rohingyare maijjé de honó hosúri sára, honó wajá sára maijjé de hítarar nam óilde ek lombor mazé Muhammod Holil, 45 bosór, dusára nombor Dil Muhammod, 37 bosór, tesára nombor mazé Cho Naing, 25 bosór, ar tará beggín Auluing Pin hoóde fara híyan ódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar uggúa Rohingyaye hoiyé de, zin Mog bagi ókkol asé hítara Rohingya zin asé hítarare militari loi taalukat asé buli hoiyóre endilla andecá goríyóre farattún dóriyóre loigiyé goi. Loizonor baade hítarare endilla golot information mutabek tará tiní zonore mari félaiyé hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar ódode zin militari dá Mog bagi dormiyani mazé larái ókkol soledde héçe Mog bagi zin asé farar mazé Rohingyar sára lodi yíanolla militari kaunsilor torfóttun dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol goto hailla maronor zoriya sairgán foijjonto Rohingyar fara sáf goríyóre furiyóre sái óigiyé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar 8 tarík Epril 2024 or din binna 7 bazi zin Mog bagi ókkol asé hítara Rohingyar fara ókkolor mazé cíça hittó ónor baade zin militari kaunsil asé hítara óttu aiyóre dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol mariyóre Rohingyar fara híinore furai de félaiyé hoódde yíanore hóbor faa giyé. Ar fara híinor mazé zin Rohingya asé híinore agottún Mog bagiye sárai félaiyé, baade Rohingyar fara híinore arekbar militariye furai de félaiyé. Ar fara híin óilde ziyán Butidongor Mona fara buli hoiyóre asé híyan, baade Rong Bazar, baade Foritta fara, ar ziyán niki Wacilla fara hoóde e sairó fara híinore sáf goríyóre furai meçir mazé milai félaiyé hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar sairó farar Rohingya híin ate hañsé asé de fara híinor mazé zaiyóre sára loiyé, ar kessúye fendila sára yó no fa, taráttu ehón háiti loiti yó becá beci mockil óigiyé buli hoiyóre yó hoódde híanor yó dahá zar. Ar zin Mog bagi asé hítara Rohingya koumore zulum goríbolla, tarár pawarore estemal goríbolla buliyóre endilla Rohingya añçe de rasta híinor mazé cek point ókkol alok goríyóre noiya gorí banadde yíanor yó dahá zar. Ziyán niki Ngenchong buli hoiyóre Rohingyar fara asé, yíanor main road ziyán niki asé, yíanor mazé ekkada Mog bagir torfóttun alok goríyóre cek point banaiyé, ziínor mazé niki Rohingya koum aza goródde óite gile ítarare becá beci zulum ottasari ókkol goré hoódde yíanor yó dahá za. Ar ziyán niki Mongdur uttore Ngenchong buli hoiyóre hoó za, fara híanottún aza ze Rohingya gín goré, ítarattún saik goré, saik goríyóre mobail sa, mobail ín gom dahá zadde óite gile mobail ín hári loi féle, ar thiañ foicá faile endilla hári loi féle, ar endilla zaibar somare mingillo Bangali buli hoiyóre, Bangali kola buli hoi endilla bezziti ókkol goré, bezziti goríbar cómot suke saát dói dói gile ítararé mara dóra goré buli hoiyóre yó hoódde yíanoré dahá zar. Endilla goto fóru 500 foijjonto Ruáingga fara híinor dhákottún ham goríyoré aiyér dé héçe Mog bagiye rastattún tíya goráiyoré taráre sáik goijjé, sáik goríyoré ze niki tarár mobáil tobáil asé iínoré harí loiyoré Bangali kolá buli hoi galali talali goríyoré endilla duñrai diyé hoódde yíanor yó dahá giyé. Ar de niki Ŋáincom buli hoiyóre zaga asé híanot mare fara híanot 30 zon foijjonto Mog bagir membor fura fura átiyar loiyóre góli farar bútore ze niki Ruáinggar gór ókkol asé, góre góre Ruáingga ókkolóre cek goijjé, cek gorí baade sairó dhákottú endilla petroling gorónor baade tará murar uzu uiththé goi hoódde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar de niki Mog bagi ókkol asé honó wajá sára Ruáinggar farar mare aái aiyóre endilla cek ókkol goré ar guru sól kura din asé iínoré dóri dóriyoré háibolla buli hoi liza goi de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar de niki Mongdu dá Bútidongor rasta asé, yíanor mare yó endilla Mog bagi de military dormiyani mare aái piyain gorá becá beci ói giyé goi. Ar Bútidongottún Mogor de niki party ókkol asé, hítara endilla ikká ailé military dórer, military kaunsilor garí ikká aiyér dóite gile endilla Mog bagiye hámla gorer, endilla rasta berasta de niki asé, hítara becá beci hámla ókkol gorát asé de híanor yó dahá zar. Ar de niki military kaunsil asé, hítara Krincong ziyán niki fara asé híanor mare yó goto hailla din Nakaka Ŋá buli hoiyóre asé de híanottún dhoóñr dhoóñr átiyar ókkol andá sondá maranor zoriya farar mare dhoóñr átiyar foriyóre endilla fara cóu furi giyé hoódde yíanor yó dahá zar. Ar fara híanor mare Indu, Marma ar Mog mili zuliyóre táke de héndilla ekkán fara híanor mare military kaunsilottún átiyar maranor zoriya becá beci manúic ókkol gór sára bari sára ói giyé goi de yíanor yó dahá zar. Ar de niki Mog bagi ókkol asé hítara Ruáingga koumoré Bangali hoódde yíanolla buliyóre Ruáingga koum hoçé zaibou ar ek decót táki ek decót óiyoré ek faní háiyoré ek soil hái tará nizoré nize tháiyonta hoiyóre ar hodún asé de hítararé Bangali hoón mani óilde taráttun bol óiye de hétolla átiyaror bol loiyóre saf diyóre Ruáingga koumoré saf goríbolla ar tará bolbola goríyoré tará azadilla kucíc goródde noó, ar uggúa koumor uore zulúm goríbolla kucíc goródde buli hoiyóre ze niki Ruáingga ókkol Arkanor bútore asé hítarar torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar Arkanor mare ziín larái zoriya besára ói giyé goi IDP kemp ókkolor mare táka forer hítarar héçe ziín niki WFP asé, itarar torfóttun endilla hána finar modot ókkol gorí zaibou buli hoiyóre aijja elan goijjé de yíanor yó hóbor faa giyé. Ar de niki WFP asé, hítarar torfóttun Arkanor mare endilla 20,000 foijjonto maincóre hálot hóraf óiye de hí hálot iyóre modot gorí faijjé buli hoiyé, ar monti yó lagatar modot gorí zaibou buli hoiyóre WFP torfóttun endilla elan goijjé de híanor yó dahá giyé. Ar de niki fozzat ókkol Arkanor bútore larái ókkol ódde híanolla buliyóre becadiya manúic ókkol ham hozzo gorí nofarer, nizor gór sári bari sáriyoré oinno mikká zaiyóre sára loi foredde héndilla hálotor mare ze niki mojbur ókkol asé itarar hañsé hána finar modot becá beci zoruri. Ar gura fuaindóre cóktir de niki dabai ocúd ókkol asé, iíno foóñsonnan becá beci zoruri. Ar ehón Arkanor bútore ze niki manúic ókkol gór sára bari sára híin becá beci ói giyé goi, ar taráttun hánar modotor becá beci zorurot óiye. Ar Arkanor mare 3 lakor uore foijjonto manúic gór sára bari sára larái zoriya ói giyé buli hoiyóre hoiyé de yíanoré dahá giyé. Ar de niki zorurot óiye de hítarar héçe WFP torfóttun hána finar modot goríbolla buliyóre endilla entezam gorér, aró montu lagatar entezam gorí zaibou buli hoiyóre hoiyé de híanor yó dahá giyé. Ar Arkanor mabolare duniyai zettót mare sibi dóriyóre goríbolla saiyé, étukkunot mare Cinaye Security Councilot mare hoói diyé de zaga híanot mare mui aijjó ziyañta asóm. Mui mabola híinoré hól goríbolla decóttun manúic ókkol de feçáiyum. Héen hoiyóre Cinaye ódode Bormar bútore cók ain gorí rakíbolla buliyóre, Bormar mazé Cinar pawar mozbutir sáte rakíbolla buliyóre, ehón Cinattún uggúa thim Bormar mazé aiccé, aiyóre átiyar doijjé de fathi híinolloi agottún dol óiye, dol ónor baade Bormar histori mutabek óuccók gorí giyé de ziín niki militari kaunsilottún hás goríyoré dhoóñr dhoóñr murubbi ókkol, ziín niki Tin Cui asé, baade Tin Sing asé, endilla dhoóñr dhoóñr ziín niki zulúmkur ókkol asé. Ar Ne Wingor loi dol ói no fare de yíanolla Ne Wingor zí loi yó dol óiye, tarár mabalat ókkol, tarár ziín niki Arkanor mabalat cáñgoronor torika asé. Iínoré saiyóre mahabiyuha súe gorí Arkanor mazé Cinar ziín niki project asé, iínoré ziyata rakíbolla buliyóre tará nizor pawaroré ehón estemal gorér. Ar Arkanor mazé héndilla tibilor uore mabala hál goríbolla buliyóre militari loi hotábattára solar buli hoór, ar Mog bagir loi yó hotábattára soler hénkor. Ar ziín Bangladecót Ruáingga ókkol sára loiyé, itaráre yó wafes aníbolla, Bangladecót de Bormar dormiyanir mazé mabala uzu goríbolla kucíc gorér buli hoói, Cinaye duniyar muúntu hoói diyé de híanoré ehón implement goríbar thaim aigiyói de híanolla agottún Arkanot zentará duk tokolif ar itaráre hána finar modot goríbolla militariye ziín rasta bon gorí aijjíl, iínoré agottún kúli diya báiye. Yáni militariye basók, Arkanor mazé Cinar project ziín asé, Cinar sódori ziín asé, iíno hefazot ók, Mogó pawar fafólok, Arkanor mazé ziín hók fawar iín Mogé yó fók, kintu Ruáingga ókkol ódde nitti zulúmot tákok, yiánor moksod loiyóre, hás goríyoré, Cinaye jáwen goríyoré, mabala iínoré hál goríbolla sar, ar Cinar torfóttun Bormar militariye honó zoriya Arkanor mazé hána finar modot foóñsito dedde yiánoré yó dahá za. Ar Bormar militarir ziín niki mabalat asé, iínoré saá doite gile Arkanor mazé Ruáingga hoóde híin naingen dano, thaien dano, Mogé zendilla hoó, hé mutabek taráre diyoré zaibou, e hotár biccác loiyoré tará asé. Ar híinoré implement goríbolla, duniyar torfóttun híinor mazé dábba no dibolla Cinaye héçe át di táikke. Ar Raciyar loi yó sódori mozbut goré de kiyólla hoilé, Cinaye no faillé Raciyaye kontrol goré fán. Endilla hálotor mazé Ruáingga koumoré amotto bútore bútore hudum fosad gola diyoré Ruáingga koumo falla cúru dórer, honó donoré 10 thiañ lalsi dile íte ikká faldar, endilla mazé Ruáingga koum beca beci zulumot táki aizar goi. Yiánolla buliyóre ziín niki Ruáingga koum Arkanor bútore asé, hítara jinosaid háiye de uggúa koum, itaráre jinosaidor cúru ki loi goijjé? Bangali hoóiyoré. E Bangali híin militariye hoóiyoré dectiyar búçore faiyé, dectiyar ziín niki saport asé iínoré loiyoré, dectiyaye no mate fán, hókumote no mate fán, endilla Bangali hoóiyoré tará dec háribolla, dec yiánoré Bangladecór héçake fargaraibólla buliyóre kucíc gorédde, en hoóiyoré biccác di Ruáingga koumoré sáf goijjé. Arekbar ehón militari ziín niki asé hítara Mog bagir loi larái gorédde héndilla hálotor mazé militariye banail de ziín niki Mog bagi asé, iíne zettót mazé zar fuainde, zar kuttaye taré hoóñtto aiyér, kintu mazottún Ruáingga koumoré gola diyoré fosad banaibólla militarir mazé golar buli hoóiyoré dhoilla bodhoilla onorá hóbor ókkol dekór. Ehá Bangladecót Ruáingga koum ziín niki asé, itarár uore endilla ziín mazi ókkol diyé, mazi ókkol ziín keme keme, boloke boloke mazi ókkol diyé, mazi hítara Ruáingga koum ziín niki asé, itará bút diyoré tuillé de héndilla mazi noó de yíanolla tarár thiañ hóssa goríyoré, ziín CIC ofisar ókkol endilla forisoti loiyoré, tará mazi ham loiyoré, ziín tará mazi ókkol asé hítara dedún thiañ diyé héttun aró dhabol goríyoré tar bolokor mazé asé de iínoré tulé. Bidecóttu modot ailé age maziye sai saiyoré loi baade basiyote hátkeda asé de híinoré diyoré fotó mariyoré duniyaré dahá. Ar endilla beca beci Ruáingga ókkolor kemottún riport aiyér de ziín mazi ókkol asé hítara ziín niki Ruáingga koum ókkol tarár átor tole asé, itarár uore becá-becí zulúm ottasari ókkol gorér, ar hone hone gorér, hon torika loi gorér, iínor riport fura fura asé. Kintu onorár izzotor hátire onorár nam nohoóir, onorá uzu ói zogói, noóile Bangladecór hókumotor yó dorhás gorédde, ziín mazi ókkol tulíbo híin, ze bolokomma manúic asé hítarar mocora loiyóre, bút goríyoré mazi híinoré tulíbolla becadiya kemor Ruáingga ókkolé rikuwes gorédde, héndilla yó dahá zar. Kintu din bodin ze Ruáinggagín niki morer, Arkanor bútore, kemor bútore morer híin Ruáingga koumor nizor fáidalla, nizor pawar estemal goríyoré, endilla Ruáingga koum de mozlum asé, itarár uore zulum ottasari ókkol gorédde híanor yó dahá za. Aijja añárar Ruáingga báiyain ziín niki asé duniyai thíyam mare, endilla duk tokolifot asé de hítaralla beggíline aijja ruza ahérir mare dua goríba buli acá gorír. Ar aiyédde háilla buitbare hás goríyoré gólibo de híbar yá raitta, aijja honto raitta óiye goi. Toi hé hísabe binna añárar eçé Id foriyum, añár torfottún beggílinoré fura Ruáingga koumoré advance Id mubarek. Aññí onoráttun eddúror mare bidai sai, añárar Ruáinggar hóbor gín saiyó de yíanolla becá becí cúkuriya. Ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoilé share goríba buli acá gorír. Aijjar hóbor de eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.